Rancak cewek. Dia kan mungkin dapek den ko. Cewek Cina, Korea. Bantuak-bantuak sa kalau Indonesia tu, cewek macam tu. Ndak kan mungkin dapek dek awak tu. Ha, cubo je lah. Eh, Tok. Eh, ang, deh, duduak deh. Apa kaba, Tok? Bro. Cek, bro. Duduak mano, ah? Bah, indak, puas tu. Dari ma tadi? Dari lua, Tok. Ang macik kini oto gagah nampak den. Eh, Atok kan den nak marubah iduik. Bilo ang pulang deh? Baru 2 hari ka rumah, Tok. Ang konveksi Jakarta nah. Hah? Konveksi nah. Kito tak ketek, papakayo diri. Macik kabanyo. Ah, pacik, Tok. Deh, iko jangan. Weh, gagah cewek tu mah. Rancak lah gagah, padusi mah, Jang. Ah, iyo, salah. Dia kan mungkin dapek den, oke? Caliak, Tok. Kan dah masuk Korea, Jang. Eh, nyo cubo sajo, Tok. Dia kan mungkin dapek den, oke? Kalau caliak ka bantuak, Tok, ndak mungkin, Tok. Batua, macam sampai lah, kan? Tapi ado cek, Tok. Ah, itu nak kaba-kaba, ah. Ah. Ado kecek urang, ah. Bisa di dukunan, Tok. Ah, itu mako den nanyo, Kang, di ma ado tampek, Jang, eh. Wah, dukunan ko lah. Pian je campur-campur, kalau malu den, Jang. Iyo, kan enak itu tu. Jabatan iko je lah cari, ah. Bulek barasiah, cubi dikubak, Jang, barasiah. Atau tampek di ma? Ah, itu dah buruak. Biasolah. Ane lah kayo lah, Pak, den rumah, eh. Hei, roda baputar, bro. Pulang. Lah, kini apo lah? Ah, tapi tahu-tahu urang nak dah malu dah, ah. Tanang tu, tanang. Tahu dah. Lah, set. Set, set, set. Eh, lah di pitang tu, pakai pitang tu, pakai pitang tu. Lah, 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 ko yo lah. Rancak tu kayo Mirna. Sia nelpon ko? Ah, halo. Ah. Oh, itu. Deh. Ah, deh, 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 deh. Yolah, yolah. Yup. Lah, assalamualaikum. Deh, Tok. Bah? Itu bah, Tok. Den tunjuak se, Tok, alamat rumah deh. Ndak jadi bisa pai doh. Den tunjuak se, den pai santa. Beko japuik, Tok. Ah, dia nak padan. Kek ma rumah tu? Ah, nyo pai beko tanyo se ketek tu. Tanyo se ka urang, urang kan rami situ tu kan. Namo di kampuang urang rami. Tek kadai. Oh, dakek masajik, dakek musala, dakek musala tu. Oh, rumah kayu. Ado rumah kayu tu mah. Ah, iyo, tahu. Ah, tu rumah nah. Kan ambil belah suok tu nah, ndak? Ah. Kini antan sajo sampai kalua. Deh. An sampai Jepang leh. Ado lepas ni jang deh. Kan sabab ngaman teteh kan? Dah, bisa deh tu. Lai, lai. Halo, bro. Ah. Apo jadinyo? Ah. Weh, mantap, mah, mantap, mantap, mantap. Taruih lah, taruih lah. Yo. Ah, yo, bro. Yo, bro. Dah. Yo. Udah. Dah. Ah, bro. Dah. Dah. Ah. Saya udah telepon tu dah. Ah, deh, bro, deh, bro. Dah. Santai, bro. Dah. Saya udah telepon tu. Aku, ah. Saya udah telepon tu dah. Kawan bisnis. Kama udah dah. Oh, rencana ka pai malanjuikan bisnis lah, sambil pai japuik calon urang rumah. Pai jalan lah dah. Pai kama? Pai jalan. Padusi apo lo kua? Eh, rancak tu dah, mah dah. Bawa lah jalan-jalan dah. Eh, awak lah ado urang punyo, lah ado urang rumah. Ah, kurang awak dah, lah rancak ko, ah, nak lamo udah jak awak dah. Ndak padusi model iko lah nan ka dibawa-bawa doh. Gatalan ka jantan mah. Jantan nan ka gatalan ka padusi, ndak padusi nan taatuik jantan dah. Eh, muncuang udah lah dah. Eh, apo lah ko? Dah. Awas, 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 awas. Padusi apo ko, ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teteh. Siap. Eh, Teteh di situ tu. Siap tu. Ah, ado buliah masuak, Teh? Lai Piak, manga ko, Piak? Iko nak ka Teteh, Teh, ado paralu bana. Ah, manga tu, Piak? Oh, iko, Teh, ah. Ah, nak minta tolong, Teteh. Ah, tu. Awak kan ati bana ka paja ko, Teh. Ah, caliak Teteh lu. Ah, yang gagah ko, Teh, ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, banyak, Piak. Lai bisa Teh manolong awak, mambueknyo suko ka awak, Teh? Oh, lai, tanang ko, Piak. Nyo pangahan ko tu, Piak? Oh, iko, Teh, ah. Ah. Kan inyo kayo dek Teh ko, gagah. Ha? Anyo ino-inonyo awak, Tek. Aduh. Bantuak ka bawah bana awak, Tek. Beko den karaconnyo. Den bueknyo manyincik dindiang tanang kau, Piak. Ah, tu padahal tu kau duo pitih kau, Piak. Tek. Ha. Iyo yakin Etek bisa Etek mambueknyo? Ah, tananglah kau den. Yang beko malam den karajonnyo iko yo. Ah, baco deh, Tek. Ah, inyo iko ko paketnyo ado ko, Piak. Nio paket kau yang maha kau, Piak. Ah, paketnyo model apo tu, Tek? Hanyo ado paket number one, two, three, ya. Ko mah, Piak. Ko number one tu dia 3 juta amuah tu. Oh, tu pitih sado tu, Tek? Ah, indak, campua jo daun kecek kau tu, dah pitih kecek kau tu, daun sado cuma kau. Ah, lai kau. Ah, nan kaduo, paket duo di kau tu. Ah, tu suta amuah tu, tu, Piak. Ah, tu? Ah, lah. Ah, nan paket tigo ko, Piak, amuah tibu. Ah, ma kau nan nio ko, Piak. Ah, bialah paket nan number one tu, Tek. Asalnyo dapek dek awak, Tek. Awak cari pitih barado, Tek. Iyo, Tek. Alah kan, Tek? Alah, Piak, ah, tenang, iyolah, Tek. Piak, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanciang si Mirna tadi. Nampak minta tolong dari mano rumah paja. Kayaknyo ado masalah. Tu di rumah belok kanan. Dah, dah. Ah, tanyo tu dah. Aduh. Oh, ado etek-etek siko mah, Da, nyo pandai bebek urang mah, Da. Dukunnyo, dukunnyo. Rumah ceknyo kek masalah ceknyo, Da. Doh, dah kek masalah. Oh, iko lah. Iko. Oh, iko nak iko, Da? Yo, rumah nan cek. Makasih, Da. Yuk. Da. Nah, iko rumahnyo. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Tek. Tek. Yo, sia waang yo? Tek nampak dek, Tek? Ayo. Den Datuak, Tek. Apo waang tu, Tuak? Ah, den paralu jo Etek mah, Tek, ah. Manga ang tu? Oh, den kan lah lamo manduda nah, Tek, yo. Ha. Ah, nampak den cewek rancak, Tek. Ai, nampak cewek rancak den. Ah, di Facebook, Tek. Ah, tu banyak. Ah, den cuci fotonyo, Tek. Ha. Ah, tu kecek kawan den mah, Tek, si Ade namonyo, Etek santiang maubek-ubek urang tu, ah. Ah, tu. Ah, tu mako den ka siko, mintak tolong ka Etek. Oh, tu. Ah, buek paja ko nyo kanai ati ka den, Tek. Ah, mah, yo, sia namo paja ko? Rancak, Tek, cubi di kubak, Tek. Oh, deh, iyo tu. Den nampak dek, Tek? Ai, saketek. Oh, ndeh. Iyo. Rancak nah, Tek? Iyo. Di Facebook nampak mah, Tek? Ah, banyak dong. Rancak ana, Tek. Ah. Ah, tu Atuak katuju bana jo inyo. Ah, tu. Ah, weknyo suko ka Atuak, Tek. Oh, baitu. Iyo. Iyo. Ah, sia namo tu? Melati, Tek. Oh, Melati. Melati Anggraini cumi-cumi panjang, Tek. Iyo, panjang mano namo bawak nan apa den do? Ah, Melati. Pendek-pendek sae kecek. Oh, kalau pendek si Eti namonyo, Tek. Eti. Eti. Iyo. Tu, ai, Ah, iyo. Eti, ya. Anyo iko mah di hantu, ha? Iyo, angek siko nah, Tek. Ah, iyo, bana angek dah. Itam sado lai, Tek. Iyo, tu badang lai. Tu itam sado. Eh, nampak dek Tek duko foto tu. Itam lah. Ah, balo caro tu, Tek. Anyo iko mah di hantu, ha? Nyo ko paket tu, ayo adonyo bamacam-macam kilas ko mah tu. Ado paket satu, paket duo, paket tigo. Ama nan katuju di waang tu. Ndak ado paket BPJS, Tek? Oh, BPJS mah, kai. Oh. Di waang ko tu. Ah, nan murah-murah. Rumah sakik ko doh. Indak kecek den kok sato lo, Tek, di BPJS sudah samo tu, ah. Indak. Tek lai ado kartu, Tek? Kartu ang, lai kartu ATM ang nan ado. Eh, Tek matre mah. Ndak Tek ambuih-ambuih, Tek lo buliah yakin lo den tu, ah. Iyo, tanang lah. Manga lo ka ambuih-ambuih, udah kombek tanang dek ang kah? Tabaka iduang Tek, Tek? Indak. Iduang ko kadang. Oh, iko lambang mah, Tek. Nyo kalau gadang tambah gagah anu, Tek. Lah. Nyo tolong ambuih, Tek. Indak. Ndak tolong ambuih lo. Nyo ado jampi-jampi untuak mambuih. Ah. Kalau waang lah mambuih, mati be kau. Oh iyo, mati. Tek puaso yo? Den puaso. Ah, waktu lah busuak. Ko tu ba, den lai buek makanan ah. Eh, beko lah nah, Tek. Beko. Anyo iko diang ko mah tu. Ah, iko ka iko samo, Tek. Jadi iko ka iko samo mah. Iko paketnyo ado. Ha. Lah, danga, danga, leh. Iyo, iyo. Ha, paket satu, Paket satu ko 5 juta. Ndeh. Lah. Paket duo ko 3 juta limo ratuih. Lah. Paket tigo ko untuak ang 1 juta sae. Iyo, ambiak lah. Ha, cuma ado. Ah, iko salah, Tek, ah. Oh, deh, paket satu salah, Tek, nan agak kancang sikit, Tek, 5 juta mah. Tanang deh, kalau paket satu ko, 3 hari langsuang mangaja nyo jo waang, yo, Yuang? Iyo. Ah, tu. Lai den nyo kaja, Tek? Lai. Den ndak apak den nyo kaja, ndak? Ndak. Tanang lah. Apak ang lah gaek, tanang. Iyo, beko salah-salah, Tek, ko apak den nyo kaja, nyo den mintak. Ado kini bang yang nio pakai ma ka tu? Ah, den pakai satu agak kancang, Tek. Pakai satu, ndak bisa agak 3 hari, 2 hari ko, Tek? Ah, jadi tanang ah tu. Ragu ang jo den tu. Indak, siang ni baru mancubo lah, Tek. Tanang. Agak ragu. Ah, iyo, iyo. Api Tek tu ndak iduik doh. Tanang lah. Lah. Ondeh. Lah bacampua pun karbit di pun. Ondeh. Ondeh, ondeh. Saha lo etek ko. Ado sarok etek pang ado etek. Sok-sok karambia tu ah, Tek. Ah, pitih ang tingga, pitih ang, eh. Tek, den buek pitih 50 hanyo, Tek. Transfer ka rekening Tek, Tek, rekening ndak? Berikut Tek apo? Iyo. Apo den ko Instagram den, lai ado lo sinan nah. Ko nomor rekening. Tek tarimo, Tek, 50 lah, ko tando jadi sama. Ah, kok manjadi beko mah, Tek, ah, jan ragu, Tek. Lah, Tek, bakaja urang tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ma ka den karajo lo yo. Ah, si Datuak tadi lah dah. Inyo nan agak gadang pitih. Ko nan paja tadi tu agak ketek. Iko lah, eh. Ah, iko lah tu. Ah, iyo, ko yo. Andah, kok ka Datuak pangana ko? Di apo nan tajadi ko? Indak doh, indak. Tek! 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 Etek, etek, ado si Datuak, Tek. Nyo kaja-kaja den kawan patang, Tek, si Ade mah, Tek. Dia kaja, dia mangga, Ade. Dia, oh, bakawan mah, Ade. Iko, iko nan mangaja den, Tek. Ah, den nak patang tu, ah. Ade mintak Melati ka Etek mah. Dah kok si Ade mangaja den. Nak paja ko nyo. Eh, iko, iko, ko, iko, iko paja ko mah. Oh, itu salah. Bah, Etek. Dukun palasu Etek mah. Ndak mungkin mah. Eh, hei. Mari sini, mari sini, mari sini. Dukun palasu, dukun palasu. Ambiak baliak ko. Ambiak baliak ko.